Zetará niki áñcir hítararé gom hoiyúm de, ar zetará niki hañder hítararé añí gom hoiyúm de. Ekkán mesal diyum, mesal diyum de héçe de asé, honnúa gom, honnúa hóraf, onora buzít faribá. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, mui bála así. Ei video tumi zodi uggwá Rohingya ói tákile cúruttu céc foijjonto hámaka sai zaiba. Ehón thaim dahá zasse kissú Rohingya áñcir ar kissú de asé Rohingya hañder. Modde asé áñcir de hítararé yó kissú no hoón ar hañder de hítararé yó kissú no hoón. Mazottu de asé añárar ze niki Mog Bormar ducmon ókkol asé, hítara de asé áñcir de celebrate goré de asé, dahá zar háir hítarar gín ero zoisé uggwá manúic duk fadde ói tákile de asé ducmon hámaka áñce. Ehón añí hoiyúm de kissú manúic Rohingyar bútore áñcir ar kissú manúic Rohingyar bútore hañder. Zetará niki áñcir hítararé gom hoiyúm de, ar zetará niki hañder hítararé añí gom hoiyúm de. Ekkán mesal diyum, mesal diyum de héçe de asé, honnúa gom, honnúa hóraf, onora buzít faribá. Añí ei mesalan de uggwá eskuliya fuar babote. Ekkán farar, ekkán family, family or mazé ancto zon manúic accíl. Ekkán bafottú beci arzu accíl de asé uggwá fuaré mastor banabálla. Kintu mojbur, beci gorib accíl tarár. Ekkán bafottú mone hoódde uggwá fuaré mastor banabálla, kintu zibá niki ma asé, maye de asé baforé buzár de. Fuaindór baforé buzár de, hoóde, e thaim mazé keéngorí fonná foraiyum, e thaim mazé thiañ foicá nái, tuáñttú hamoni nái, tuáñttú kissú nái, tuñí keéngorí fonná foraibá? Kintu bafe de asé ki hoiyé, saiyó na, oinno fuain dóri forai no fari, uggwá fua de asé mastor banai farim, saiyó na, añí de asé ziddúr duk gorá foré, ziddúr ham gorá foré, héddur gorí ar añí kucíc gorí. Ehón eskulot borti gorai diyé, zene fare héne, oinno fuain asé, ítara ham gorí, bafe ham gorí, dukké cukké de asé, fuaré 10 kelas or mazé loi giyé. Ekkán arzu accíl de ki 10 kelas fas gorábo, uggwá buzi gorá mastor banabo, héndilla ekkán arzu accíl. Ehón zettót 10 kelas or mazé uiththé, thiañ foicá de asé, beca beci hóros ór. Ehón lamai firi no faré, eto bosór foraiyé, eto bosór forai baade de asé, 10 kelas ot zai zodi lamai félai de tákile, yián ekkán beci onniyai óibo ítaralla. Zodi no foraito cúrut dóri no foron accíl. One video ar diyan diyaré fúno, hotá gín diyan di fúno, kissá no buzó de tákile de asé one gótona buzít no faribá. Toi 10 kelas ot uiththé no foraile cúrut dóri no foron accíl, ehón zettót 10 kelas ot uiththé, aró zodi muúntu dui kelas táke, fúno fora foribó, ar hámaka 10 kelas fas ó foribó. Ehón kiyólla hoilé fuaye beci mehénot goijjé, hámaka 10 kelas borti gorai diyé, borti gorai diyé, borti gorai dibar baade asé 10 kelas foitte foitte de asé uggwá imtihan aiccé. Imtihan dibálla zadde héçe de asé, fuaye de toiyari loiyé imtihanolla. Imtihan dito zadde héçe de asé, gari accident óiye. Rasta far ódde héçe de asé, accident óiye, mori no zagói kintu accident óiye. Tarfore fuaye de asé hospitalor mazé borti goijjé. Ehón añí tuáñre sual goijjum de nam, ehón añí tuáñre sual goijjum de nam. Accident óiye de, garit foijjé de, ki fuar hosúri, náki fonná foraiyé de cúrut dóri, náki baf mar hosúri? Añí saidde bafor hosúri yó no, cúrut dóri fonná foijjé, fonná foraiyé de, thiañ hóssa gorí aré, hítarar hosúri yó no. Kiyólla? Garit foribó de yián de asé, hoiyóre no foré, de asé, 10 kelas imtihan di zai, yián no de asé, mui garit fori imtihan di no fari. Fuaye asé gorér, ehón tuñí jinis yián buzíso. Fainalot aiyóre de asé, gótona gán endilla óiye de. Ki baf mar hosúri náki fuar hosúri? Añí de ekzonor hosúri no. Ekzonor de hosúri no. Ehón just dua goijjum. Ziyán náki onora sóor yián óibolla dua goijjum. Ziyán sóiyi yián óibolla dua goijjum. Zano añí dúr óite saidde, fua zodi 10 kelas imtihan dit faro, beca beci bála óito, kiyólla fainalot aiyóre endilla de asé, óiye de hétolla buli aré. Acá gorí buzí faijjó buli, gótona gán zodi buzí faijjó tákile comment box ot mazé zanaiba, zodi buzí no faro tákile hámaka zanaiba, tuñí zeddur buzí faijjó mone hoó héddur buzí faijjó. Mui zanom onora de asé mottún aró kúb bála buzonor. Ze ziyánor mazé kúci, yíanor mazé kúci táko, zetará náki ziyánor mazé perecan asó, onora dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.